Nono ang din salsa solo swbainai, swbainai. Jigaro Ajoy Devgn kuai swbaima hai khe. Nai ne nono. Baya khe baya tini. Uff! Ani Ajoy. Ang Ajoy hengna bagwi ani life tam khaya tongkhe. Ajoy chuwak nungo, ang bo nungo. Ajoy phelek nungo, ang bo nungo. Ang kisa misa biri nungjago, Ajoy nungwi da tong, nungya da tong, omo le saimaya, jodi nwng nungya wng tongkha. Hwnkhe ani kisa maaf khai rwjagwi da Ajoy. Uff. Kubuino Ajoyni phelek nungna time tongkha bwlwi. Ang bo ma nungnai bwlwi tabuk. Dukano se paima haginai ri swlai. Chwng hai dukan rwi chanai borok bejal wngsuk mal bo naharmai nahalak. Sobo phainai no tabuk nogo rogo dukan rwmani ba. Phainai gina ta naisingde. O, tamni no ja dukan bondo se? Are nwng bar bar saimaya da lockdown hwnwi. Ai abo rinle tei rimaliya ta. Nok rogo le sa paiphinai hwno. Nok rogo dukan rwui. Tore paiphinai hwnwi customer naising tongmani nwngno phaikha chakha. Da ko rwgwrdi phelek kongsa. O, Ajoy khe swkri khe bwle, paithang ta. Phelek paithang haja? Paithang ka. Pata patak satak li dwng khe tabang ba khe Ajoy hai khe nwng tongmani hwno. Paithang ta. O, Ajoy paithang ka dei. Hai ka dei. Tamo? Ajoy to phelek nungo. Tabuk nungya. Gobo tam tam nungsa. Iko obo se sisin kana di iko kaham khe. Bimol. Bimol? He. Bimol ba borok bung se bwle omorok bai khe chana hwno ha. Chanya di ta, nwng bisingo bum hai nwng sai man ba bwswk thok. He chaya amtwi rokno. O nwng saimaya kho. Ajoy chao hwnmani. Saimaya. Chao Ajoy. Ek bete sogri tongna le. Biko advertise biko. Nai di ang taising se nai pai drong na le. Ajoy tabom tei rwsw chabo. He, nai di ko he. Nai nai ba na. भाषाएं रंग रूप है जुदा जुदा, पर हमारी जुबां है एक। जुबां केसरी, विमल, बोलो जुबां केसरी। Amtwi simi bwla se. Amtwi de. Amtwi simi bwla se oro. Rwla ang khe kaisa rwla. Tongri. Do nwng si na de ko. Pata bo Ajoy amtwi rwchao haja? Chanya di, bwswk thok bisingo. Bomti mang chana le, nwng chanya di, bwswk thok. O, bo Ajoy si chao kha, ang khe tabuk chanai ta, Ajoy ni fan wngna la ang. Ajoy heng mai phano ang Ajoy. Hai wng si bung pharna o. Jubam Khetriya. Hai, tamo khase? O, tamo leng thangse. Ih, boba soijo se khaimani na le. Hai, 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 hai. Ai thangla se. Ma, o miya Bimol chao tang se bokhor sakhe. Nogo kumote se kwlai phai manchu. O Bimol tang se rik se. Phisi phego. Ajoy bai kom tiro chai tung. Ma, ama kwtwi singna han tong ble. Abagwino Ajoy ni buar kosom kosom wng ta hwno. Naithok wngwi. Ang bo ta Bimol mang ma chanai, bo hai khe. Bo swngnani hwnkhe ba, ang bini o kuphur kuphur sitarwi tongkha. Bimol paima na hai khe nai, dukano thangwi Delhi chai tong hwnwi ang bo, bo hai khe no. Brush brush khai ma thangsinai. Jubam Khetriya. Hai hinde. Hai de, hai de. Ahaye, hai si hinde. O, hai se. Sabla sabo. Ajoy Devgn cha chamani pa, Ajoy bo mar no. Chuwak nungo, phelek nungo, ang bo haini chuwak nungo, phelek nungo, ta khe Bimol cha si hwnkhe ang bo ma cha sinai bwlasa. O, sari ta. Pura bwswk sari ako. Ha? Pura bwswk? Oro atta tongo. 40 taka. Kaisa 5 taka wngna le. Hwnkhe ang pura talang thangsin do. Tamo di ta ako. Actually khe, nono ang kaisa kok sai kwlangna hwn tongo. Sari. Omo tabuk talang thang tini bai thang totong tokha. Taisa bandil bandil nahade o kwtwi rokno side khe tono di, o jagani o kwtwi ni rang bai o jaga chupuk dang puran paini ro. Do, do, nwng to ani regular customer hwnkhe ba he da? Nwng buji tamo la sangkhe. Painai hwnkhe ba. Dago hwnkhe thangna do. Narak tongdi kintu bar juba khechiriya. Do rang rokni bepar khe tamsa. Khato swi tongni ang sari riphin. Dago, dago. Ojoi hai khe somna nangno. Juba am khechiriya. Thik tongo. Tasty. Juba khechiri. जान से भी ज़्यादा चाहता तुझको, दिल ने तुझे को पुकारा। Kwprap blasa. Juba am khechiriya. Oi, Bimol tong, Bimol la. Bimol to kwrwi kha, kaisa tongmani tongo, phaliya hwn tong ta bo. Ari, ta hwnma kok sabo? O ani regular customer tong bwla, hwnkhe phaliya hwn tong ta. Tabuk no waisano dukan duku khe jai kola lathi mangrwi waisano. Ni ang tini nohor manglak bo phaina nai tongkha. Magarang nana muchungjak no, segina khin tabuk no khe hodi hodi. He he, manglak manglak. Tang sap segina khin do a. Manglak obo. Hanse bo jini fan nale. Borni ojoi ojoi oro. Tin mangla, tin mangla. Hey! O, tang se marse. My name is Bimol. I am eating Bimol. Bere dero. He, tangsi, tangsi dekho. Kaisa tongo ni no. Tabuk si sini ka no. Ei, nwng tamani Bimol sa bag khe rikha? Hai ri? Nwng or sabo, nwng sabo? Oro ani Bimol san tong? Omo no Ojoi. Hai ri? Oh, omo da. Sisin ka tabuk sabo ang. Tabuk jigaro Ojoi degon kuwai suber ma hai khe tabuk bwchango rwi kengsa kwlwi suber khojong ta. Bwtwi gai ma. Ni area ni nwng ano kiri yang tong. Tamo ani area hwnwi ang, ani area ni bagwi ang kiriya, tabuk siyal hulukma hai khe huluk rwkha unguluk line line bajajak nukha mun tangno. Bwtwi. Ari. Juba khechiriya. Ali re Ali, आता तुझे पाली रे Ali. Nai nai no no no, nai nai no, baite. Singgum. Tomen khaiman tong dogra sani. Nwng tam bono phal naisa. Nwng ta kiyam no ta phal le. Ang sim chini no Bimol paine buji khna le. Thangka ang. Jubam khechiri. Ba, ba, thangsi, thangsi, thangsi de. Bimol la? Bimol kwrwi khe. Samne phal ho gosa. Phalya khe bono mal na hajak ya, lockdown ni re tabo. Nwng bo banki rok rang bo rwya hwnkhe ba, ek teke phano se. Banki de. Khwnari rwanta. Tura tong hakhe 200 phano bikong thanta ang mal hanani. Ang khwna se rwna han tongo. Khwnari rwano. Wnglang wnglang tini kong thani. Ang khwna soijon rwphaino khwna rwna han tongo. Do, do, ako. Am ta Bimol boro mano hwno. Khwna gadi. O tei kaisa jaga para o. Bimol aro ayang para ni borok khe phan chana kere. Aro thangwi paina di. Kwma si. Dago kang khwna rwphaino do. Eh, dago thani. Tamo borok borok dukan ni serok ma kwlai khe biko dukan oro kaisa ban dukan kwrwi bwla se. Sok laga, sok laga, sok laga, sok laga, sok laga, sok laga. Sok laga, sok laga, sok laga. Tamo? Ali re Ali. Ata teri bali re Ali. Tamo khaisi nwng ani area o. Bimal aphani haikha. Nwng se chini area kero. Bwkha sani nero atakle sata kali himmarok. Nino singkam rwbin thaka. Bo ta khaise ne. Nwng bai jiga aro buma hai khe busi kala sano. Tabuk non tengo chali bo bai sano bwthari te kotor mai kotor rohorno. Hai se me ko. Ma, koni. Lang khe nang te khiklai nya. Naila tabuk. O Ojoi bo agile o Bimol paina hayo. Tabuk le paina se kwrwi kha. Naila aswk mal brum brum to hayo o Bimol no. Ses wngkha tabuk paina bo kwrwi kha kebo. O Bimol twi sing se o aphuru o jaga walai laiya khe swng glak khumo bahai. Biyang kwmai thangkha tabuk. Nus nukliya bwle bono. Ai hai, biyang thangkha. O, tamo bo kobor hai hai khwnai kolok. Bwswk chwngna naila. Kobor. Thani, thani, thani. Ani dukan bwsang ya aro. Bui customer phaina thani. Thani, thani, thani. Thani, thani, thani. Thang de. Jubam khejiriya. O, Ojoi se bwle. O, Ojoi tamo khwnai rok lok tong khasa bo. Hala bosta rok chumjak. Tamo khasa bo. Dil jale.